Alas kapanggihin pinaka genah suci, sumber kahuripan, miwah pinaka pahan sané nénten prasida kapalasang saking siklus alam sané patut kajaga olih kramané. Ring alas Bali, wénten matiosan soroh entik-entikan. Taler wénten malih silih sinunggil genah sané kaanggep pinaka genah suci lan madué arti spiritual sané dalem. Ipun ketah kabaos tedun para déwata, pralambang kasucian miwah genah nyuciang raga malukat. Punika mawasta air terjun, sané taler mapaiketan sareng aliran energi kahuripan utawi prana. Ring silih sinunggil hutan alam sané asri ring Kabupatén Tabanan, sané ring tengahnyané wénten grojogan sané luih sané kawentuk alami. Sané pinaka pahan sané nénten prasida kapalasang saking kahuripan spiritual lan material krama ring genahé puniki. Om Swastiastu, pamiarsa. Kawéntenan alas dahat mabuat majeng ring kauripan kramané. Ring Bali wénten makudang-kudang alas sané ngantos mangkin setata kajaga olih kramané. Mawinan alas nénten wantah nuénang soroh entik-entikan, beburon, sakémaon prasida taler nyokong perekonomian krama ring alasé punika. Sané mangkin titiang wénten ring silih sinunggil alas sané tetep kajaga ring Bali, sané nuénang jrogjogan utawi air terjun ring tengahingnyané. Sapunapi kaluihannyané, ngiring sarengin titiang. Swastiastu. Pak Man niki nggih, Pak Man Léké-léké nggih. Nggih, nggih, tiang sendiri. Nggih. Énten becik kali niki, Pak. Nggih. Becik gati tiang, angob gati tiang nyingakin. Dados cerita-cerita niki, Pak Man. Nggih, dados, dados, dados. Tiang jeg penasaran tiang, nggih, jeg gati niki. Keng napi niki? Tiang saking Denpasar. Oh. TVRI tiang. Oh, nggih, nggih, nggih. Canang Sari niki. Kang niki tempatnya. Oh, nggih. Ring dija niki, dados, Pak Man? Nggih, dados dija niki. Nika, oh, nggih. Nah, biar santai, lebih santai niki. Oh, nggih, dados, dados. Jadi beli nggih? Nggih. Dados kenal iki? Bih, ampun viral niki, Man Léké-léké. Penasaran tiang. Ring sosial media kan becik gati nika. Makin Ah, nika kan permain sosial media. Makin asliné becik masih niki. Angob tiang nyingakin niki, Pak Man. Yén pidanan, Pak Man, pas mara ketemu niki, éngkén, Pak Man, kondisi niki? Mula becik kéné napi éngkén awalné kénten? Wih, lantang, lantang satuan niki liu saraosné. Soalnya tiang tuh jujur kan ya? Nggih. Tiang bukan orang pariwisata. Nggih. Pun kénten bukan pebisnis. Tiang orang alam, orang lapangan. Pun kénten iseng-iseng mulih tiang uling merantau, 2014 tiang mulih. Tiang demen main rafting. Rafting. Oh, niki sungai niki. Ten, tiang demen main rafting di Tukad Ayun, di Telaga Waja gitu. Karena tiang ada tukad, ada niat bermain dini, coba main rafting nah di Tukad Pedidi gitu. Akhirnya adalah timpal mai, namanya Chris dari Outbound, BPC Outbound. Dia memang ahli di sungai itu. Dia lah nyarankan, "Béh, sing cocok nih rafting, Pak Man, cocok nih tubing," gitu. Tiang sing nawang apa itu tubing dan akhirnya ia lah nyelasang dari tubing lah mengawali niki. Ampun kénten dari tubing nika, lama-lama hampir 6 bulan tiang tubing, sempat kerjasama sareng niki wénten, napi ada niki di depan, Secret Garden. Boleh tiang kerjasama, tapi kerjasama tapi dan mulut ke mulut dari mulut ke mulut. Oh, kan, karena nggak tertulis kénten berarti. Tiang bukan orang hukum, bukan orang pariwisata, tiang nak orang pertanian. Nggih. Oh, pertanian basicnya niki. Ampun kénten, sering tiang atau tetamu tiang demen masih sareng adventure ya. Ketemulah tiang ada campuan nika di bawah. Begitu tiang finish, ketemu campuan aliran sungai, kénten, di Bali nika campuan. Campuan. Berarti dua wénten aliran kénten. Nggih, niki Tukad Gedé. Niki Tukad Gedé, pun kénten tagih sana wénten lagi tukad kénten. Tiang ndak tahu ujungnya. Tiang penasaran, apa sih ini tukad ini gitu. Kok ada campuan gitu. Akhirnya suatu ketika begitu selesai tubing, tiang biarkan tidak bawa naik tubingnya, langsung tiang telusuri tukad nika. Aduh, luar biasa, bet kadi apa, alas, alas tidak tersentuh sama sekali. Ada nak kemu kan? Siap, sing ngedang mentas, kaling jelema. Akhirnya tiang balik, balik nyemak madik, nyemak napi ada nika sepatu kebun nika. Ampun training, ambas, rat, pang ketemu dija ujung nih gitu. Mula penasaran niki, Bang, nggih. Penasaran, di feeling tiang kayaknya ada sesuatu gitu. Ada sesuatu. Akhirnya ngabas, rat, dak tembus, balik tiang bin kemu. Hampir 3 hari tiang baru ketemu ceburan. Enak niki orang di banjar tiang ke ceburan. Ceburan air terjun nika. Air terjun nika ceburan, ceburan. Ceburan cepung ada. Ceburan cepung. Pun kénten ketemu nika, tiang kan cari pemilik lahan. Nak uli jenglan, akhirnya ternyata nak uli Sulangai. Sulangai Badung nika. Ketang Badung nggih. Tiang cari orangnya ketemu, pun kénten nyato, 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 ada niat ke niketin gitu, ke ngelola, ngelola air terjun. Banget ragane, nah, dengan kekeluargaan lah. Pun kénten tiang balik ke kampung, ternyata liu ti satua. Tenget koné, ditu ada orang mati, sampai nak ulung ditu. Nggih, biasa kénten. Tapi karena tiang orang alam, tiang justru tantangan buat tiang gitu. Ya, akhirnya tiang positif kelola. Udah dengan pemilik nika. Pun kénten untuk ketemu ceburan nika, tiang waris nak lingsir kan nika dumun, bedaja, ten niki. Ten niki. Ten niki, niki kedua niki, daja dumun di depan pasraman nak lingsir. Saking nika ngrereh ceburan niki banyak sekali melintasi milik orang. Nah, niki pun tantangan niki. Tantangan modal tiang sing ngelah, tantangan sosial, sosial, persepsi pang patuh, énten nggih. Sampai sangkep di banjar juga, berkali-kali tiang nyampaikan, ya ada penolakan, macam-macam lah sampai di balai banjar nika. Akhirnya perjuangan yang sangat melelahkan, ketemulah, napi wastane, ya, simpulnya gitu. Yang ada kontribusi ke banjar, padahal bukan banjar niki yang Medué nuénang nika. Potensi itu bukan banjar ini, hanya melintasi manten gitu. Yang punya potensi nika kan semeton di sebelah, di Sulangai sebenarnya, nggih. Nah, nika akhirnya tiang kelola, tiang deketi pemilik lintasan ini dengan berbagai macam, napi adane otaknya beda-beda. Nak petani kan, nah, itu. Nah, itu tantangan yang paling berat buat tiang ke lintasan itu. Lintasannya, karena banyak ning ngelahang kénten nggih, liu ning ngelahang. Banyak otak, banyak kepala, banyak tujuan gitu. Dan tujuannya mereka nggak tahu. Karena banjar tiang niki dumun sangat-sangat terisolir. Jalan niki dumun ten wénten jalan, ten maut mi. Jalan napi? Kari tanah napi PC? Batu. Oh, batu. Batu, batu geladang nika. Oh, batu geladang batu gedé-gedé nika. Batu gedé-gedé nika. Jangankan mobil, bawa sepeda aja sulit. Nggih. Sulit tadi. Nah, pun ngénten. Tapi tiang ndak pikir juga. Sing kal mikir, ada né, kal ada jalan, ndak. Hanya mengalir begitu saja. Nggih. Énten. Énten. Berarti perjuangannya berat pertama nika, Pak, nggih. Wih, luar biasa. Nggih. Luar biasa. Men untuk ngelola niki, Pak Man, pertama ketemu air terjun nika kan kari carané orang Pak Man nika siap ten ngidang lewat kaling jelema kan. Men pertama langsung driki kéné, Pak, aksesnya napi éngkén, Pak? Ngaé akses nika éngkén, Pak Man? Ten uli rika dumun. Uli Léké-léké lama nika, Léké-léké lama nika. Léké-léké lama nika. Namanya nika juga jeg spontan tiang otak, ah, léké-léké adan, karena tempat niki memang di léké-léké, léké-léké, nika bahasa Bali banget nika. Nggih. Di léké-léké. Enak né jani, nakon, apa tuh léké-léké sih menamang ya? Nah, léké-léké itu pelosok énten nggih. Artinya di bet-bet, di bet-bet, sulit dicari. Sulit gitu. Dicari, nggih. Nah. Berarti léké-léké lama nika start tubing pertama nika. Start tubingnya justru bedaja. Oh, dajanan di Campuan nika, wénten Campuan malih. Nggih. Di tiang ngelola dua air terjun niki mangkin. Yén dumun cuma niki manten niat tiang ngelola gitu. Nggih. Nika startnya di Campuan joh nika. Nggih. Sekitar 3 kilo tubing. Nggih. Berarti yén kar ka air terjun niki harus tubing dumun ngénten. Pertamané nika. Dan tubing dumun dengan tubing ketemu air terjun nika kénten. Nika dasaran tiang ngelola, tapi untuk mencari nika tetap lintasannya lewat jalan kaki, jalan setapak. Oh, biasa. Nah, ngaé jalan setapak ini yang betul-betul perjuangan. Nggih, kan ten wénten akses pertamané nggih. Akses tidak ada, pemiliknya banyak, banyak kepala, nggih, banyak pikiran. Modal nggak ada, tiang dari nol sekali. Oh, mulai dari nol niki. Dari nol, tidak ada penyertaan modal dari mana pun. Men éngkén nika, Pak Man, menemukan solusi nika, Pak Man, waktu ngaé jalan nika? Mungkin suécan Ida Betara, bibih tiang mangan mungkin. Sing memodal tapi cukup memberanikan diri. Tiang hanya modal tiang, modal nekat istilah tiang. Nggih. Modal nekat memberanikan diri. Padahal sing tawang kal kéné dadiné. Nggih. Sama sekali tidak terpikir. Tidak terpikir. Sama sekali tidak ada hitung-hitungan nih begini, begini. Tidak ada. Pokoknya nyilih jalan, kéngkén jak mani. Nah, nyedang 1.000 rupiah per orang gitu malunnya. Bin pernah ditutup juga lintasan gitu. Nggih. Nah, ngajak nyama dini kan, nggih, ya. Kebetulan ya niki nggak nenem niki semeton di sini semua. Nggak jauh ada buang keluarga lah. Kari keluarga, ya. Ya. Yén pidan kan kari hutan kénten riki. Ten wénten kéné, ten menghasilkan napi lingkungan riki, Pak, yén pidanan? Nah, yén untuk lingkungan, kebetulan niki, kebetulan tiang orang pertanian, nggih, orang alam juga. Nggih. Dumun waktu mau bikin niki dumun, tiang kepada napi asalnya mandor niki. Nggih. Wanti-wanti tiang, jangan sampai ada tanaman terpotong. Terpotong. Satu pohon pun ndak boleh. Ndak boleh. Oh, nggih. Karena prinsip tiang niki, yén memula durian medoh nih. Nggih. Memula lamun durian niki paling sing pun 15 tiban. Nggih, makelo. Yén motong 1 menit selesai. Nggih. Yén tiang sangat-sangat jangan sampai ada yang kena. Oke. Yén kalau toh kena kadi nika nggih. Nggih. Nika kan pas di tengah bangunan. Nggih. Dia harus hidup, bangunan yang ngalah. Berarti bangunannya ngalah, bangunan yang menyesuaikan. Itu yang pertama. Yang kedua, tiang dumun kan ring aktif ring KTNA. Nggih. Kontak Tani Nelayan Andalan. Ring kabupaten, ring provinsi juga sekarang tiang. Kebetulan salah satu anggota KTNA tiangnya dagang tanaman, tanam-tanaman ya, nggih, né Pak Ngurah, ya teka melali-melali, padahal sing ketemu tiang. Pak Man, sepanjang jalan isi tanaman lokal, isi tanaman, apa ya, tanaman langka. Tanaman, oh, tanaman langka iki. Sentul, duren, wani, poh, kepundung, nyeleket, pokoknya ané sing tawang jat nini. Oh, nggih, pun langka mangkin nika sami, Pak. Terus, kéngkén caranya, Pak Ngurah gitu, dang. Gaé nengké lubang, tiang ngasih tanaman. Wih. Boni. Tapi pokoknya ané langka-langka, nyeleket. Nyeleket, tiang ten uning nyeleket. Ah, iya. Pokoknya ané sing ada-ada tuh. Nggih. Sentul kari tapi pun langka mangkin. Sentul, ceruring, badung, muneh. Nggih. Oh, sing nawang nih, nawang sing muneh, nawang sing badung. Nah, itu gratis tadi Pak Ngurah. Wih. Nah, tiang ngaé kéné kan sepanjang niki énten. Nah, pun kénten pas musim kering kan liu tanah mati. Nggih. Yén niki tabé buya niki. Nggih, tabé buya. Sampai ke bawah niki ragané ngemaang. Oke. Pak Ngurah tuh ngemaang tabé buya niki. Berarti sareng masih nyaga alam kénten, Pak, nggih. Tiang sangat concern dengan alam. Nggih. Sangat concern dengan alam. Apalagi basic kan di pertanian. Pertanian gitu. Samping itu nak lingsir dia kan juga orang pertanian. Nggih. Cingak aja. Ndak ada tanaman yang terpotong sama sekali. Sami subur niki. Tiang ngalah, niki ngalah. Atau gedé kan, kanggoang ngalahang. Nggih. Tetap manggih suénten. Nah, itu untuk alam, untuk lingkungan. Kadi orang tiang mawu nika niki dampak sosialnya ampun wénten kribit-kribit, ngaé warung, ngaé homestay, ada rencana pun ada villa kali ini. Nggih. Berarti pun becik gati niki mangkin, Pak Man, yén pidanan kan liu konflik kénten ekonomi, mangkin setelah niki becik kéné, Pak Man, napi dampaknya niki, Pak Man, untuk masyarakat, ekonomi kénten? Justru mangkin yang tiang rasakan, mungkin juga semeton-semeton niki merasakan, satu jalan. Nggih, begitu pun ada becik mangkin nggih. Motmi. Nggih. Yang kedua listrik. Dumun listriknya masih sampai ujung dini, mungkin sampai ke Tukad deh. Wénten pondokan nika di ujung banjar niki, wénten pondokan kurang lebih ajak 8 KK, ten polih listrik. Ten polih listrik dumun. Mungkin semenjak ada léké, entah léké-léké ngeranang, entah siapa, yang jelas tiang listrik né gedé itu sampun sampai sana. Sampai di bawah. Sehingga semeton nika ampun polih listrik. Nah. Suksema niki, Pak Man, wih, pun jelas gati niki ceritane sami. Mangkin tiang dot nyingak-nyingak niki, Pak Man, taneman-taneman, air terjunne, dados ateh tiang, Pak Man. Nggih, durus, durus, durus. Nggih, lewat ija niki? Kanggoang agak kénten ujan-ujan niki kan, boleh niki. Ujan-ujan mungkin. Nggih, nggih, kanggoang. Lewat niki? Nggih, nggih, niki, niki malih bos juga nih. Nggih. Kaluihan sakamatane puniki patut kajaga, nénten wantah olih pamréntah, malih olih kramane, mangda setata ajeg miwah lestari. Nggih, pamiarsa, nyaga alam nénten ja wantah tanggung jawab sosial kémanten. Sakémaon taler pinaka rasa syukur majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ngiring sareng-sareng nyaga alam Bali, mangdané tetep asri lan lestari. Asapunika canang sari rahinané mangkin, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.